Iwa, Brother Alina Fena, Batam Hira, Bala Hira. Sena Sina Kisa Chama, Baru, Rale Reka Didieta, Rale Boshe Ribini, Reta Charapa, Fela, Naskiana, Reta Eleza Kamurawa, and Kedi Papa Dizani. Chase a pipe, but Wabata Bina, Uchama, chase a pipe.
tlo shwella mo lefelleng. Mona ha ho bohobe, ha ho metsi, ebile re timme ke sejo se sa tsebisahaleng. Ya ba morena o romela setjhaba dibuha tse mahloko a tjhesang tsa loma batho, mme ha e shwa ba bangata setjhabeng sa Israele. Ke ha setjhaba se tla ho Moshe se re, re entse sebe ka ho bua hampe ka Modimo le ka wena. Kgapela morena hore a tlose dinoha tsena ho rona. Moshe a kgapela setjhaba.
Yesu le bana babo ba tla ho yena, mme ba sitwa ho fihla ho yena ka baka la bongata ba batho. Yesu a bolellwa ha thwe ho yena, mmao le bana beno ba eme kantle, mme ba lakatsa ho bona. A araba a re ho bona, mme le bana beso ke ba utlwang lentswe la Modimo, mme ba le phetha. Lo utlwile molaetsa o molemo wa lefapheng ena. Setjhaba se seng le se seng se na le melao ya sona, mme letsatsing la kajeno palong ya rona ya pele re kopana le setjhaba seo Morena Modimo a ileng a ikgethela sona, a se behela meetlo, a se behela melao, mme letsatsing la kajeno re kopana le bona leetong la bona le Morena Modimo. Mme ke tlabe ke nepile ha ke re ha o tshaba o tshabe motho, hobane motho o tshwana le phoofolo ena e bitswang lempete. Letsatsing la kajeno wa mo thusa, melemo ya hao ha se a le hantle wa e lebala. Re kopana le setjhaba sa bana ba Iseraele seo ka sona Morena a ileng a utlwa seboko sa bona, seo ka sona Morena a ileng a utlwa mohuwa wa sona ha se lla, se re ke rona bana re bokgobeng, re setjhaba sa Morena Modimo empa re lahlehile, mme ba ne ba hloka eo a tlang ho ba lokolla. Re tle re hopole hore Moshe ha a romellwa ka hare ho bona e ne le mohlankana ya tswang ka hare ho lelapa nakong eo ka yona ho no bolawa bana ba bashemane,
motswadi wa hae a iteta sefuba mme a mo nka a mo kenya nokeng ya silwe mme ha qeta o mo kenya ho yona o romela moradi wa hae hore a tla mo lebela mme moradi wa hae ha mo lebetse mora wa hae o thola ke moradi wa morena mme ha qeta o mo thola o mo hodisa ka mekgwa le moetlo ya bana ba maekgepeta mme ha qeta o ithola a iphumana hore na yena ha ile hantle ke mang ka morao hore a amohele thomo ya morena o boela bokgobeng hona mane ma tsebang hore ha a kgutlela teng o lo bolawa empa o tshepa mantswe a morena go morena ona le yena ke ba ba kae ba rona ba ba le hang thomo yo morena modimo a ba rometseng yona morena modimo ha o romela ho batho ba tsebang hantle hore ba tla o bolaya ke ba ba kae ba rona ba lahlelang ke tshepo ba re morena modimo mohlomong fositse ba tshwana le tsona e ile ga ha go ngwa a ga ya nna ke mo mme ka morao hore seba sa morena modimo se pholo sa bogobeng bona se iphumana se le lefelle mme ha se le lefelleng se qala ka go se komakome se la ka mosha se re o rintshitse bogobeng ebile se re o rintshitse lefatsheng la monate mono re ja dinyama tsa mafura re na dino tsa mofuta o rekisitse lefelle mo mo re tlo shwa teng moshe ha se uka ha se agabela o ya mela go morena modimo ha se agabela o se agabela ka dinoa tse mahloko a tšhesang mme dinoa tsena di loma bana ba Israele mme moshe o atamela go morena modimo ho buelela setšhaba sa bana ba Israele re ithuta ntho ya bohlokwa hore nalaneng ya bana ba Israele ho ntso ina le motho a le mong ya buelang setšhaba se katabetse morena modimo ho na le motho a le mong ya buelang setšhaba ya atamelang morena modimo ho se kopela mahlonono ya atamelang morena modimo hore morena modimo buele o utlwa setšhaba sa hao se hoeletsa ho wena mme se bakile e le se etsahalang ka mehla yohle diletereng tsa morena baprista ba nehela mahlabelo bakeng la bana ba morena modimo ba ba kopela tshwarelo ba ba kopela mahlonono ba ile ba ba kopela hore ha ba le qalong ya tlhwekiso ba tle ba kopane le morena modimo e le morena modimo ya mahala mangolong a halelang hore ha ho letho se hlolang morena modimo o nka sona se bolayang bana ba Israele o re ho Moshe a etse noa ya koporo mme bohle ba tla no itadima ba tla fola bohle ba tla no itadima ba tla fola le rona re atamela ka jeno re na le mafu a fapaneng mme noa e re itadimang ke yane e sa itseng ke tla phamiswa jwalo ka ha Moshe a ile a phamisa noa mme ba e shebang ka tumelo le ka tshepa ba ile ba fola mme le rona re tadima sefapanong re tadima ho sona ka tumelo le ka tshepo le ka lerata re a fola ba imetse ba imullwa ke ka lona le batlana ka mehla yohle ke reng sefapanong Kriste o tlolotse matsoho a hae e le hore a amohele e mong le e mong wa rona mme le tlhakore la hae le buleile hore a nehe e mong le e mong wa rona dikrasia tseo di hlokang bophelong ba hae maoto a hae a kopane hore a re bulele e leng hore maotong a hae re fumana phomolo mme hlooho ya hae o ikebisitse e le hore a re ake ka tshwarelo le ka kgotso bana ba Israele ka jeno ba tobana le hona ho sheba noa ena ka tshepo le ka tumelo mme ba fola le rona tsena ka jeno re ithute ntho ya bohlokwa maemeng a rona bophelo re tadime sefapanong mo e leng hore tshidiso re thola teng mo e leng hore kgothatso re thola teng mo e leng hore matla ha a fela re fumana matla sefapanong letsatsing la ka jeno re keteka botjhaba ba rona mme a re keteka botjhaba ba rona jwalo ka fara hlakisitse hore setjhaba se se le se na le meetlo mme re atamela ho Maria Jesu mmoho le bana ba mme re kopana le tshita kgolo hobane jwale ke re rutwa hore Maria o emotswe ka matlamo ya ho halalelang akere ka mantswe o ile a tshireletsa e le hore a tle a hloke sekodi basebeletsi la ho kola potso tsa lona tse thata tsa maobane
Maria ha a tswalwa jwalo ka rona, o tswetswe a sena sekodi e le hore a tla a lokisetswe hore e be tabernakele ya hodimo. Mme ka mora hore moya o halellang o theohele ho yena kapa o mo haeletse, o ile a beleha ngwana Jesu. Mme ha a beleha ngwana Jesu, mme ka jena rupa mohlolo ho ke bana ba ebe ke nnete ke bana ba bo ka mokgwa le tsela efe. Pele ke hlakise ho Maria ke mofereko e sita le ka morao hore a belehe ngwana Jesu. Ke thitagolo e sitisang batho ba bangata hore ba iutlwisise hore na o teng mme a ka tswalang ngwana ntle le hore a lahlehelwe ke bofereko ba hae. Ke re ka morao ho tso ya hae ba fu mamati a kwetswe, difestere di kwetswe, ba ikwalletse ka hare ke letshogo. Jesu o re balakatha ka hare ho bona, mme o re kgotso ya morena e be le lona. Haeba o ile a kgona hore a kena ka hare ho kamore e neng e kwetswe, o sitilwe ke eng hore a tswa ka hare ho Maria a sa ka sena bofereko ba hae na? Ntho ne ke bile pele ha ho letho le sitang morena Modimo. Ntho e thata ke ya hore le tsaka ho thwe bana babo ke tla ho rona pele ke ya ho hapa Jesu. Re le ma-Afrika ha re na stepfather, ha re na stepmother, re na le mme le ntate, finish and clap. Taba stepfather ba stepmother ke tsa jwale tena re tholang ka batho ba ba so ne di siko ntho tseno. No tseba hore mosadi wa ntate wa hao e monyane o re yena o re mma ngwana, ha o yena stepmother ke mme wa hao. Bothabe ba rona ha re na step sister, ha re na step brother. Re le ma-Afrika re na le ntho ne re qala ho ikutlwa, ha re na yona. Bana ba mmangwane wa hao, bana ba nkgono wa hao ka ho bomme wa hao ke bana beno. Ke ka lona lebaka lena haebaneng bana ba bomme wa hao e le banana, bana ba nkgono wa hao kaofela ha bona e le banana, wena le ngwana mmangwane ba tlatla ho wena ba ha ba hloka malome ba ho wena ba ho malome. Hobane bana ba mmangwane wa hao ke bana beno, a se di-cousin. Di-cousin di qala ho utlwa ka batho ba basweu, ha hona cousin Sesothong. Re na le fela motswala ngwana malome, ke yona mme re hlakileng teng hore re na le motswala ngwana malome. Bana ba ntatemolo wa hao, bana ba rangwane wa hao ha se di-cousin tsa hao, ke bana beno. Ke ka hona ke na le abuti, ke moreso, ha hona cousin Sesothong, ha iyo kapa Mazulu ke teng cousin ha iyo Maxhosa cousin ha iyo. Re le ma-Afrika ke bana ba bo rona, ke tla ke sitsa ke re atamela ho Jesu. Ke ne ke batla hore pele re ka ya ho yena re hlakele ke hore rona re bo manna re hlaka le ka lehlakoreng la Jesu ka mokgwa o tshwanang. Phapang ke hore ka ho bo Jesu ka Sejuda ha ba nke lineage ya bona ho tswa ka ho ntate, ba nka lineage ya bona ho tswa ka ho mme. Mme letsatsing ka jeno ha ba re bana ba bo rona, ke reke e re ya pele kgonahalo ke ya hore Josefa o ne a sa le moholo, a ne a ile a ba le mosadi a ile a nna hlokahala, mme bana ba hae ba sala. Mme ha a nyala Maria a inkela yena, Jesu o fetoha mora wa hae. Bana ba Josefa ba fetoha bana ba bo mang? Bana ba bo Jesu. Ke ka lona lebaka lena ho thwe bana beno le mmao ke banana ke bana ba Josefa. Ke kgonahalo e jwang? Ga utlwana ke le bana ba Jesu, ke kgonahalo e jwang? Ebe re ya hape ka Sejuda le ka bona ka mokgwa o tshwanang, ha hona di-cousin ka Sejuda, ke bana ba bo bona. Ka mantswe a mang e ka nna ba ke di-cousin tsa Jesu ka sekgowa ka tlwaelo ya rona, empa ka ho ya ka Sejuda ke bana babo. Ka lona lebaka lena thuto e re rutwang ke batho ba go Maria o ile ba le bana ka morao ho Jesu ha se yona ebile ha nepahala e fosahetse. Farao itse setjhaba se seng se seng se na le moetlo le melao ya sona. Mme ka lebaka la hore Josefa o ile a inkela Jesu le Maria ka mokgwa o tshwanang, a inkela Maria, mme le ha a thola go Maria o ithwetsa a batla ho mo hlela ka lekunutu, morena Modimo a re inkele yena. Jesu o fetohile ngwana wa Josefa. Ke ka lona lebaka lena ba re athe eo ha se mora wa Josefa mopedi ba mampolana. Ka mantswe a mang Jesu o
identify-wa ka Josefa. Ka mantswe a mang jwalo ka rona ma-Afrika Sejudeng ha ona stepfather. Josefa ha e ka batloa e le stepfather sa Jesu, e ne ke ka go ruta ere e ne le a foster father, e ne le ntate wa hae ya mo hlokometseng. Mme mekuno yohle madalefa ohle tsohle tse ne le tsa Josefa e ne le tsa Jesu. Mme be thuto rona ka jeno hore le rona ka ma-Afrika re hopole botjhaba ba rona, re tlohelle ho kgesa. Nna ha ke wa heno, mme ha se mma, ntate ha se ntatae. Re kgutleleng botjhabeng ba rona. Mmangwane ke mme, bana ba mmangwane ke bana beso. Hlompho e be teng, re hopuwe ka setshwano se le seng le Morena Modimo. Mme ha re sheba Sejuda le botjhaba ba rona ma-Afrika se batla se tse se tshwana mona le mane, la se sa tshwane kaofela ha sona. Mohlala, re atametse ka jeno re le ma-Afrika re a bolla, le Mazulu le ona etsa jwang? A bolla, le ha ho ja bona ba bolla ba le banyanyana, e ne e le selekane pakeng tsa bona le Morena Modimo. Mme ka lona lebaka lena re tle re hopole rona bohle re bana ba bo Jesu. Re bana ba bo Jesu jwang? Re tle re hopole hore dipuo tsa bo rona di na le hlahello ya tshebediso ya mantswe. Akere na rona Sesotho re na le adoption kapa adopted child, re na le pulling to adoption, re na le lentswe leo Sesotho ha re na lona, mara sekgowa re na le sona. Mme nna le wena re bana ba, ha ona Sesotho mo re we are adopted, ka Sesotho re bana ba bo Jesu, re madalefa mmusong wa Morena Modimo jwalo ka re le bana ba bo Jesu. Mme a ka se Kristeng ba le fara nna ke tatei ka jeno motho ke Heritage Day. Ke lekile ka nako tsohle hore ke batla hona Heritage Day le bolela fara a bua ntho tse di ke botjhaba, ke batle nna ka bona botjhaba, ke tseba nna le batle nna botjhaba ka bo bona le lentswe la gona botjhaba bo hlaka kae ha ke tsebe na le hlaka. Ha ke bua nnete a ke re batho ba dineng ka batla ho thola hore na lentswe le na le hlaka, ke tsamaya go thola root ya teng. A ke re ke nnete, mme a re thola ha o translator heritage ka ba bona heritage e nka hore ke tseo di nkileng ho baholo ba rona, ka mantswe a mang ke bojalefa lefa le go le nkileng ho baholo ba rona. Ka mantswe a mang ka jeno re keteka tseo di nkileng ho baholo ba rona. Ka lapeng la ka malapeng a bo rona ana re phela seo baholo ba rona ba ile ba se phela. Ke sa pheta ka jeno lena re keteka botjhaba ba rona, re keteka tseo di nkileng ho baholo ba rona. Ka jeno lena ana seo re se ketekang ke seo baholo ba rona ba ile ba re neheletsa sona na. Mohlala o phela baholo ba rona no sena di-step mother le di-step father, mara ka malapa bo rona na le tsona. Ho no sena step sister le step brother, ka jeno re na le tsona. Ka ra malapa bo rona dikgaitsedi tsa rona ha di na le bana, bontata bona ba hanne bana ba fetwa dikgaitsedi tsa rona le baena ba bo rona. No go ba ukela ka motho ngwana no kwa mane no tla tseba mmaile ausi ka jeno lena re fetotse botjhaba ba rona, re nkile meetlo le mekgwa e seng ya habo rona. Hobane ke tholwa rona re le ma-Afrika jwale ke ka hlisa basebeletsi ba leta re kgetheng ya bona. Umuntu ngabantu, motho ke motho ka batho, ngwana ke wa setjhaba, ngwana se wa mme le ntate fela. Ka jeno lena ngwana ko wa bokgwatha o lo jetsa mmae, ka jeno lena ngwana ko wa bokgwatha o lo jetsa ntatae, ka jeno lena ngwana mo hodisitseng e le ngwana wa hao o tsa street a nna o mmenna ho ntate, ke na le mme o mabitleng ha bana le mabitleng ke o fuwe wena ha o mme. Ka jeno lena ke re le tsa tsela ka jeno re ke kgutleleng boholoholong ba rona, re be le hlompho. Mme ha re na le hlompho re tla ba setjhaba se holang, se nang le tswelopele, se nang le metso ya sona. Motho wa hae ne ke o fe nna wa itseba ha ka nka mmae o nana ka tswa taolo ha ena fela fara ka fa a le mong ho bona mona ka re o tswa kae ha tsebe ha no ka hambane kila ha ke mmotsa na wa jang ha no nkaraba na a jang, ha ke na futsola kang ha no nkaraba na futsola kang.
ha ke ka thelle o le tsa bana le na le ka sekolo ka mono te thella ka ke na ta pita thella a ke ba nkaraba a re ke thelele nna ke le motau wa hlanda ke batho ba a ke ba re ke thelele ke le mokwena wa ha monahi a ke batho a ke ba re ke thelele ke le mailamo ke le moshakana wa mailamo tsona tsona la ba ba itse ka fola bona oma a ke ba re nna ke le musa a ke batho ha itse ka rona le baka lena a ke re le ke hanyane re khutlele mothabe ba bo rona re be seo rona re be motlotlo ka seo re leng sona bana matsatsi ka jone ba tshulesile ka lebaka la hore ngwana a se ngwana setšhaba ngwana kwa mmaeneng tatang a se bothaba ba ha bo rona bothaba bo rona bo re ruta hore ha ke fitla hae ke kena sekolo ke dotshitse sekolo moaisane shapa mme ha fitla ha botse o gore moaisane o shapile o sa kena hodima ha matsatsing a ka jeno mme o etse a re ngwana ka nna a se ntho a se tapeiti a se mo thelusang teng o sa nta mina mese ya ka next door re na le setšhaba se lemetseng re na le setšhaba se sa itsebe rona se tswa kae se ya kae se sa tsebeng metso ya sona ka lebaka la gore re lahlile seo re leng sona re phela seo re seng sona ke etse mohlalong phapang botjhaba ba bona ha re sheba monana ke bona dinkgwa kana di bitswa ka Sesotho dinkgo tse di bitswa nkgoe ke ba ho tswa bana ba ke ba tseo e bitswa nkgoe ka Sesotho e bitswa mafua ha fihla mo a thotse re sebedisa dintšha a thotse re tena mapesho a thotse re tena dithithane a re thotse re tena kaofela ha tsona di bolele ha ba fihla ba re reditsweng letsatsi la kajeno dintho tse re di sebedisa ba re rekisetsa tsona o reka kgaba ya motšhane ka 150 no ha ne ke utlwile bothaba ba rona o iketsetsa yona ka tšhelete e tlase o irekisetsa bana beno letsatsi la kajeno bothaba ba bo rona re bo lahlile re tshwere le hona go ngapela dintho tse seng tsa rona ka lona lebaka lena setlamaneng senana ha ke re nkgopotseng morena modimo a re thusa gore re be proud ka seo re leng sona ha o le mosotho ha o le moxhosa ha o le mozulu finish and clap man ke ratang ke itse re magalefe ntho e ntle ka kereke ke hore ka kerekeng ka monana re bana ba modimo ka ho fela ha rona ha ona Mosotho ha ona Motswana ha ona Mopedi re ntho e le nngwe morena modimo a re thusa hore ka lentswe la hae le e leng le bophelo le e leng lesedi le re thuse hore re se fetse sa re etseng bongwe re di lahlele thoko mme tse re etsa bongwe re di nke e le gauta maphelong a bo rona lebitso la ntate le la mora le la moya o halalelang ha ke no ithoka ke ithoka mesa o fela
ba kulang ba ntse ba tsamaya metseng mo re phelang teng le ka hare ho diphuthego tse re kenang ho tsona re re ho morena re setjhaba sa hao letsoho la hao la mohau letsoho la Musa a ke le otlolele hodima bakudi bohle mme ho be le phethoho hodima maphelo a bona. Re hopola beng ka rona ba ntseng ba batla mesebetsi hore wena morena ya nesetsang lefatshe la hao pula ya kolobisang lefatshe a ko bule menyako e kwalehileng bana bohle ba hao ba ntseng ba batla mesebetsi ba ke ba ho be le phethoho ba fumane mesebetsi mme ho tlo be le bophelo ka hare ho malapa a bona. Dihwai tsohle ka dikgutlo tse nne tsa lefatshe hore ha e le mona morena a re hlomalafaditse ka pula a hlomalafaditse lefatshe la ka metsi dihwai di keditse tsohle mme morena a hlomalafatse mesebetsi ya dihwai e le hore ho tlo ho be le dijo ho tswa masimong ka hare ho malapa ho tlo be le bophelo. Maria Mofermo Maruna ka dithapelo tsa hao mora wa hao e leng Jesu Kriste a ke di utlwe mme a di arabele ahe Maria le gracia morena wa wena o ne hlonola basadi le Jesu na popelo le hlonola ka Kriste ewe le morena wa rona morena ka be le lona moetlo ya rona e re bana ba motho re bana ba kgomo a ke ge a le kgotso e le yena kgaitsedi ya morena moshweshwe kgotso ya morena re tla tlisa teboho ya rona re a leboha jwalo ka setjhaba se setso re tlisa teboho ya rona ka thabo re a leboha makana modimo kwaere re a leboha
wa hao ka matla a nyehelo ena a ko etsa hore bana ba hao bao ba bileletseng ho wena ho ba baapostola le ho sebeletsa lefatsheng lena ba kenye moya wa sekriste ho rona mme re o sebeletse ho sena phetso re o kopa jwalo ka Kriste Jesu e leng morena wa rona. Amen. Morena ke a bilelona
yena ka sebele sa hae bosiung bona ka ekwa ka bona o nang ke bohobe mme ya bowatha a nto lebohano o ne ya barutwa ba hae ntsa re nkang le je bohle hona ke mmele wa ka o tla nehelwa ka baka la lona. Ka mokgwa o tshwanang ho ba ho jewe a nka le senwelo a boela a leboha a se neha barutwa ba hae a ntse a re nkang le nwele ho sona bohle hona ke senolo sa madi a ka a se lekanise setjha sa bo sa feleng a tla tshollwa ka baka la lona le ka lebaka la ba bangata tshwarelong ya dibi etsang hona a nkgopola. Ketsahalo ena ke misteri ya tumelo. Amen.
ka ho ya ka ditjalo tsa mopulusi wa rona le ka ho latela thuto ya Modimo re ka re
Oh,
Ara se re matlafaditswe ka sakramente ena ya Euchariste, re behe dipaki tsa matla a efangeli, mme ka matla a yona lefatshe lohle le tlo le thopothelwe ke moya wa sekriste. Re o kopa jwalo ka Jesu Kriste eo e leng morena wa rona. Moprista wa rona
letsogo la hae ke nka monyetla ona bana beso wa gore re le leboge ke thabo go bona bona kereke ena ona e tletse ga kana-kana mme ga se ba gore sepheo le morero wa letsatsi la ka jeno ko go keteka go ke botšhaba ba rona empa gantlentle ke lefa la rona jwale sedika sa Bethlehema se ile sa bona gore se nkea monyetla ona go sebediswe di-dinari le diperisi gore ka letsatsi lena go ketekwe ka tsela tse ikgethileng e le go leka go phamisa mekotla ya diphariši tsa rona re a tseba gore sedika ga mmogo le diperisi ga ba na diphuthego tse ba tshelelang lekeno la bona e ba gona fela ga o le tšena e le gore re etse mokete wa perisi jwale bana beso re tlo rekisa ka jeno mme re kopa ga o reka o seke wa re wa reka o nno behe ka mokakelelo ya ga gore ke nyolla mokotla wa perisi ya rona ya phutaditšhaba dintlo tse tlo rekiswa go tlo bana le stampo le ledombolo le palo mme tsona di tlo tšelelwa ka morogo o tla kgetha go jelela ka kgogo go jelela ka malamogodu kapa go jelela ka tlhogo ya kgogo kapa go jelela ka tlhakwana ga ke ntle tlhakwana ganyane tsena ka go fela tse ke dilalileng plate ya tsona ke 25 rand mme tlhakwana papa 10 rand ha e ba o batla tlhakwana fela o wa tlhakola tšakeitau ke 5 rand mme o bana le dipadi pakete ya bona ke 3 rand dikobe ke 5 rand motogo ke 5 rand bana ba na le package ya bona package ya bana ke 15 rand 15 rand ya mo ngwana o tlo petua a bewe disikara jumping castle e sentse tonkuwa ka ntle ka mana ka mantswe a mang ga motswadi a ka fa ngwana gae fela 50 rand ngwana o tlo ja a be a ilo bapala re se re kopa tle ka boikokobetso bo tsietso ya lona mme nkantle go dijo dipabi kobe motogo ntlo tla rekisetswa ka monana ga di-activity tse dingwe tse di etsagala ka mona ka kerekeng mme re tlo reka ka ditikete le tikete o tla reka tikete ya dijo ka golong ka mona o bo so ya ka kitšhining o fumana plate ya gago mme menyanyako e le kao fela le yona re tlhaloseditse gore ga o tlo palama stage o se palama ka tšhelete ke a leboa bana be sona jwale re tla gutla ka 11:30 go kala mosebetsi wa rona ke a leboa le kopane ka mane ka ofising ditho tsotlhe tsa PFC a le kopane ka mane ka ofising mme a na le ka kopa mme diare le mme lea o tla amogela tlhogolefatso ka ga ke letsatsi la bona la tswalo kereke e sotse botlhe ntle le ditho tsa PFC fela Modimo matla otlhe ke thewele ma bophelo wa
ke yena ya re babalelang ditshiu ya re fang dimpho ya bophelo a ke o sireletse kotsi tsohle tsa mmele le tsa moya mahlokong ohle a o fetang ka hare ho ona ka sefapano sa morero wa hae Jesu Kristo a tla o thuse mme a o bobofaletse bona a o fe bophelo bo botle Modimo ya matla ohle a ka tsholele moya wa hae hodima bophelo ba hao a o sireletse ka mehla le matsatsi ohle a o bebofaletse mahlokong ohle a o fetang ona ka sefapano sa morero wa hae Jesu Kristo a tla o ekeletse tshepo le tumelo mme grace ya hae tlo o tsamaise o tlo mo sebeletsa ka mehla leratong lebitso la Ntate le la Morena le ya Roho bana ba rona ba holang kajeno a ke re ba binele pina letsatsi la tswalo
ba rona gape ya tata re etsa ntho e le ratang re etsa ntho e le tsebang re etsa ntho e le lengwe ke bagolo ba rona ba sebeleng ya batho ka mehla ga le keteka le gopola bagolo ba rona a tlamela go utlwa a tlamela go iponela e mongwe le mongwe ka keteka go latela setso sa gago ga re gaiseng setso sa rona mokana modimo wa re tseba le maAfrika re a thaba le bana ba maAfrika gobane le lentswe la gae le telele re bana le baradi ba gae mme ga rona Afrika re a tseba le bana ba lelapa le le leng ga re tebele motho ona mme ka ga se le bontshitse motho ga wa se tlhatlhana kua go tla o tlhatlhobisa mme le dikwadi ke tseo le tla koma ke re le yona ke re ke o le tla ina ka nako le mo le le ke ya go tla se sutu ga re tebele le thata ka mo letsatsi la ka jeno ke letsatsi la rona mme ba ka tshote ka hana batho ha ka ba ya go mo mo tsotsa ba isia ka tse ke na ke la ka mona le ke o ke na ke a re ke ne mo ha mo ha ya ka ba ho na go tsena ke mo kwena wa bona ne wa bona he kwena wa ba tsa ka ne tse go dia sa fela ke se le ke ya ka ka mona Is
ya Jesu. Manyelo ya re lebelang a re sireletsa ka lebitso la Ntate la Moya wa